Атурнир аиҿкаара маҷк шагыз, Аԥсны адомино афедерациа акомандақәа еиқәыршәаны аҽазыҟаҵаратә процессқәа ирылагеит аицлабра аҽалархәраз. Сынтәа атурнир аарԥшын Аԥснытәи акомандақәа ԥшьба рыла, иара убасгьы аусмҩаԥгатә иаҭааит Венесуела, Доминикана, Пуерто-Рико, Урыстәыла, Еиду Америка Аштатқәа рҟынтә адомино асыҩцәа. Это запланированный международный турнир, памятный, приуроченный Артуру Габуния. Мы об этом уже знали не так давно. За последнее время сформировали команды, проходили усиленные тренировки. Прилетело пять стран к нам, и наши участники в количестве 80 человек проходил турнир. Он был в командной и индивидуальной версии. Адомино аҟны хәыҷи-дуи ҳәа еилых ыҟам, еишәак аҿы еиԥылар ауеит ҩаӡаралеи қәралеи еиҟарам. Дара уи ԥышәа ҿыцк ирзаҩызоуп. Ари аицлабра ӡәаӡәалатәиоуп, инеихда-ааихданы еишәак ԥшьҩык ахәмарыҩцәа адтәалоуп. Еиҿаԥшуа ҩыџьа еицыхәмаруеит егьырҭ ирҿагыланы. Командалатәи аицлабрақәа рлацәақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылеит Аԥснытәи акоманда. Иҳәатәуп уи аилазаара иаланы ишыхәмаруа адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны ихәмаруа ҳаспортсменцәа. Урҭ Алмас Габуниа, Инал Аргәын, Саид Ашәба, Инал Какоба. Зегьы ргәы иахәоит, атурнир бзиа мҩаԥаҳгеит, иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәар сҭахуп зегьы абра иалахәыз абри атурнир. Ҳгәыӷуеит, хымԥада, 2017 шықәсазы Аԥсны жәларбжьаратәи адунеи иреиӷьӡоу ачемпионат мҩаԥаҳгоит ҳәа. Избанзар, 2011 шықәсазы имҩаԥаҳгаз ачемпионат уажәыгь ирхашҭӡом, жәларбжьаратәи ахәмарыҩцәа иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоуп. Мы хотим каждый раз 5 лет делать его международным, чтобы иностранцев приглашать. Но так как у нас в 27-м году, может, чемпионат мира будет в Абхазии, будет большой турнир, и все самые сильные игроки приедут в Абхазию. Хаҭалатәи аиндаҭлараҟны актәи аҭыԥ ааникылеит 15-нтә адунеи ачемпион, Доминикана ахаҭарнак Хоакин Мартинес, аҩбатәи аҭыԥ даԥсахеит Венесуелантә Гектор Аспина. Ахԥатәи аҭыԥ игеит Аԥснынтәи Ҳаинар Ԥлиа. Иара убасгьы атурнир аҟны аспортсменцәа аҭыԥҳацәа алкааны ҳамҭа ранашьан. Урҭ дыруаӡәкхеит Америка ахаҭарнак Мак Круз. Асасцәа рықәгылараҿы ирҳәеит аицлабра ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥысыз. От лица всей федерации, всей Международной федерации домино я хочу поблагодарить всех тех, кто участвовал в организации этого великолепного турнира, и Федерацию домино Абхазии благодарю за то, что они на нас понадеялись, и по итогу мы провели этот прекрасный чемпионат. Жәларбжьаратәи атурнир алахәылацәа зегьы дрыдныҳәалеит Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба. От лица президента Республики Абхазии Бады Зурабовича Гунба я искренне поздравляю с завершением международного, для нас очень значимого турнира. Конечно же, приезд такой делегации украсил наш турнир. Я хочу поблагодарить всех, кто внёс свой вклад в реализацию данного турнира. Аицлабраҟны иреиӷьу ахәмарыҩцәеи зҽалызкааз акомандақәа иранашьан амедалқәа, атурнир аиааиратә фонд 3 миллион мааҭ арбан. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, 2027 шықәсазы Аԥсны адунеи ачемпионат амҩаԥгара шалыршахо атәы рҳәеит. Адомино афедерациа анапхгара иазгәарҭеит уажәшьҭарнахыс Аԥсны анапхгара адомино ахкы ҷыдала ахылаԥшреи адгылареи шарҭо атәы. Аԥснытәи акоманда иадԥхьалахоит аҿар рацәа, астудентцәа. Дара 2027 шықәсазы адунеи ачемпионат аҟны аԥхьахә агара иазықәԥалоит. Ҳтәылаҟны адомино азы адунеи ачемпионат амҩаԥгаразы ҳҳәынҭқарра ахахьы иагоит. Адица Саӷариаԥҳа, Асида Саӷариаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.